Ehe, apha ke yima Kway wescarf ne. Iscarf sesika Kway. Kuthiwa owanamhlanje, what else, izihlangu zakhe ubetha ngoNike phaa eziko. Kuthiwa abafuni ke uba phaa eziko, bafuna uba kwiisaladi. Sifuna ukwenza isaladi, but Welcome back to my YouTube channel, welcome back to Indawo Yam with Ukhanya, welcome back to my space, bethunana. Yes, ispace somakoti, yes, indawo yam, indawo yakho, indawo yakho, indawo yam, bethunana. Sihleli ke, siyancokola, siyaxusha izinto. Namhlanje sithetha ngomakoti. Beautiful space to be, bethunana. Ungutata, ungumama, ungubhuti, usafuna utshata, uyintombazana, watch this space because ke siyakuqhilela konke ukwethu uthi usiza ube sowusazi, bethunana. Ndihamba ndodwa? Andihambi ndodwa ke, ndihamba nomakoti. Uzawuzazisa lo umakoti, bethunana. Like, mathule, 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 welcome, Lu. Mandizazise, thank you so much. Ngumlulo usinobomi wakwangoboza. Yes, ndingumakoti. Apparently awuyeki uba ngumakoti because I'm 10 years yonke. Kulo nyaka ndicelebrate i-10 years ndisemtshatweni. Kodwa sithi makoti nabe betshata izolo bana 2 years. Yebo, bajoyina oomakoti. Mrs Ngoboza ke, bethunana. Nantoni kana namhlanje? Sithetha ngantoni namhlanje? Namhlanje, bethunana, we are talking about i-assumptions about umakoti. Let me just nje, zilapha efowunini, bethunana. Today is makoti, so sithetha about assumptions about today's makoti. So today's mtshakazi, today's young wife, uyawudependa ke wena ke uba uzitsala phi kule ndawo. So basically umakoti wanamhlanje, okay, ngulaa makoti kuthiwa xa efika eziko ubetha ngekhavela enyaweni. Ehe, apha ke yima Kway wescarf ne. Iscarf sesika Kway. Kuthiwa owanamhlanje, what else, izihlangu zakhe ubetha ngoNike phaa eziko. Kuthiwa abafuni ke uba phaa eziko, bafuna uba kwiisaladi. Sifuna ukwenza isaladi, but normally ke isaladi kwakuthiwa zizawusisi, kaloku asikayiqondi kakuhle. Asikawuqondi But izinto umcimbi. zitshintshile. Amaxesha watshintshanga, but izinto esindlela esenza ngayo izinto, if uqaphela, Zitshintshile. zitshintshile. Siyaya kodwa naseziko qha njani nasiqaphela. Kuthiwa nifuna ukuya eziko ke, niyakhalazelwa ngokomakoti baphana ezilalini. Division of labour kaloku, asinokwazi uba sonke phaa, sifuna umsebenzi uhambile. I think injalo, but okwangoku mna ndisesetini apho, andikazi uphuma ke. Awukaphumi etini? A-a, ndizuphuma kaloku, mna ndilitshipha ingxaki. Ubani ufike uyothiti? Ewe, so ndiye ndifike Ewe. ndiyothiti. Mna ndikholwa uba phaa kwezaa mbiza zimnyama ndizoncediswa ngoomama, loko iqhokane sinintsi. And ndimane kuyancokolwa ke phaa. ndithunywa. Hayi, into emandi ke phaa ezimbizeni akusetyenzwa kakhulu, umsebenzi uphaa etini. Usetini. Because phaa ezimbizeni kufakwa nje iinkuni, kubaselwe nje, that is kugqitywe, ogqiba kuhlalwe, kumane kuyogalelwa loo nto igalwayo embizeni, kuphinde kuhlalwe phantsi. Nantso into hambe phaa. Uyayibona? Thina basetini singabona batshayi. Uyayiva ke ngo, so when we talk of umakoti wanamhlanje, sithetha ngomakoti osebenzayo ke ngoxa when we are being serious, uyasebenza lo makoti, umakoti uyafunda, umakoti is expected uba Unabantwana. makabe nabantwana, umakoti is expected to run the household. Le yakhe naphaa ekhaya khulu. Ngoba kaloku sekwam mos naphana. Naphana ke ngoku ekhayeni. Le apha apho ndihlala khona yindawo yam yolala. Kwakudala yintanga, indlela abayibona ngayo abantu abadala iseyintanga, kanti Uzana thina excited. Kanti mna ndibona umzi wam. So xa uphinde funa ndigodukile, ndiphinde ndibe semzini am, kulapho ke ndiye siqaphele ke ngoba ukhona umahluko uba bebesenza njani abakudala, nathi senza njani. Nathi ukhona Kanti umahluko. abakudala zazilapha zombini, lo mzi wakhe uyintanga wawulapha and then nomamazala lapha, thina ethu intanga yofumanisa uba ii-kilometers away, so Kodwa umahluko kufuneka uzawuba khona. siphindile. Umahluko uzawuba khona. Umluke singalamantombi ke thina kaphuma engcobo, inoba uyayibona le ndwangu mani sisikwe kuyo, you can just tell from ilanguage yethu iintanga. I'm sure abanye abantu abazazi, sizawufunda mlu, sizawufunda, uyayibona le And nto le. Kuyafundiswana ke sana. Okay. Kuyafundiswana. Sizawuqhubekeka ke. I think what I did is that ne ndibhalile, ndacela abantu baze nee-assumptions about today's makoti, young wife, into yoba abantu yintoni le nto bayiassumayo ngathi. A lot of things ziyathethwa ngathi, so ndanika laa chance ke kwesi space, asijajani mos. Ndathi please bhale, and then if you feel like you're not comfortable ukhomenta kwi-status, just inbox. And I made sure into yobana ndizithatha zinjalo, ndingazilungiseleli, so that sibe raw, sibe real. So ke ezinye zi-personal, but asizuba personal because those are assumptions. Itshilo Okwangoku isiNgesi. Ewe, okwangoku sabe singene ezihlangwini. Zomakoti, sizomela kweli omakoti. xesha, eh. Yes, do not forget to subscribe, bethunana. Do not forget to give us a thumbs up because this video is hot and funa ukuthi only this. And also please don't forget to comment down below. Now uphendule if ungumakoti, and also now usinikeza kwi-assumptions, kodwa khawuphendule kwezi. Assumption number one. So what we're going to do is that is either we agree or disagree. And comment. I don't have to agree with you ke because uthatha ku-experience yakho, nam ndine-experience yam. Umntu utshate for uzawugqiba i-10 years, mna ndizawungena ko-8 ngoku, uyabona, ngoNovemba. So singaboba noko ikhona laa difference Just anyana 3 years ikhoyo. Anyana. Yes. First assumption ithi ke le assumption, nizi-goals. Your lives are exciting. We are excited. One, asiyazi into sifike kuyo. And okwesibini, thina singabanye akhange siyi-experience kwasemva. Kodwa ke ngenxa yendawo esikhulile kuzo, mna ndibabonile abantu abatshatileyo babenjani. So kube khona izinto qomba uyazithatha emtshatweni, kube khona qomba asoze mna ndiyenze leya kowam umtshato. Uyabona? So I think nantsi nto mamba sibonakala si-excited. Nani ke ngoku njengoba ndibona le excitement, makube khona ezithathayo, makube khona engazithathiyo. Engazithathiyo. Asithi kuba it's exciting all the time, but eli xesha silifumana li-excited, masili-enjoy. Yes, itsho ke, kutsho kumntu mna ndiyoyika le nto ithi zii-goals. Benayazi le nto uba ndingasazi isiNgesi, ingathi for me indiphuthela i-pressure. But ke uba nisibona sizii-goals bethunana, kutsho nina, kutshongo thina sazibeka phaa kulaa pedestal. Okay, let's move. Ithi enye, oh nkosi yam, ithi anikho submissive ne, nithi ukusubmitha yi-abuse. So asikho submissive. Xa kuthethwa ngosubmitha sithi thina yhu ha. That's an abuse. Yes. I think it depends ke ngoku uba yintoni kuwe ukusubmitha, because I think umzi nomzi unendlela osubmitha kwayo, because I know kwezinye ii-cultures xa usukutya uzohamba ngamadolo ukusa. Uguqe That man. is submission. Okay. Mhlawumbi kowam umzi ndiphatha itray ndimsele, ndiyamsubmit nantsike ndizibona mna Yi-submission kwakho leyo. ndisubmitha. And then mhlawumbi noya emzini nam, xa ndithi emzini nam ke, I mean ekhaya khulu, apho umyeni wam azalelwe khona, xa ndifika ndisenza zonke ezaa chores zaphana, it's part of indlela endisubmitha ngayo. Then ke ngoku kube khona umntu okhulele kwindawo eyohluke kakhulu kuleya Kweyakho. yasekhayeni, ufumanise eyakhe isubmission ihlukile kule yam. So andifuni uvuma, andifuni nongavumi, because it depend uba lo mntu ebeyithetha esuka kwephi Kwephi angle angle. I yokusubmitha like athetha that. ngokwakho. Yes, submission for me, ndisubmitha kwindoda eyi-one engubaba ubhikitsha, ubaba ubhikitsha okhokhelwa ngokuphezulu. So ndisubmitha kuye, as you are saying into yobana andingekhe ndasubmitha kumntu wonke. Ndisubmitha kuye. So ke andiyazi nam umntu noba uyithethela kweyiphi imeko. Saying i-submission yi-abuse, inoba ke ikhona ii-comparisons, ikhona into abantu ebenozithetha eziye zithi kuthiwe uyasubmitha kanti uya-abuzwa. I think nam ndinayo into ethi ikhona loo nto leyo, ufumaniseka uba kwezinye ii-submission, hayi, uyabona into uyambhokoda. Akokusubmitha ngoku Hawu, uyamntlonta. uyambhokoda. Ndiyayibona, mbona sendibona intlonti ngoku. I think ilapho xa once wabona ngathi uyantlonta, kulapho uzobona khona i-abuse. Angqengqu utata wena uyophangela. Niwenza umtshato ubaweleke ne by posting the happy times abantwana with your kids. Also ke anindilisekanga mani, aninaso isidima esifanele umendo. Yho, yeza bullets. Yabona ke leyo, sibethiwe ke apha, but Asibethiwe. nalapho ndizayamkela ndingayamkeli. Kule yoba sithatha taking pictures, I think if ukhulele kwifemeli enotata nomama, ikhona ipicture kamama notata egumbini. Definitely. Ha-a, masingaqhathwa kubisithi. Ayingomakoti As much as kuqala. uba kusithiwa ke amaxesha ngamanye, into yoba manisibone, into yoba kukhona i-social media. Nangeke nangelaa xesha bebefota, I remember noba badanga bafota ngexesha eliyi-one kanje, Bazidibanisa. ufumanisa uba khona ipicture zibekwe apha zombini, ibe ngutata ibe ngumama, Ibe benxibe ngabantwana. isinxibo sasenkonzweni, abanye ogqiba zibekwe phaa nabantwana fike bexhonyiwe egumbini. Zinto ebezisenzeka nakudala, but umahluko ngoizinto ezingathi ziyabaxeka ngenxa yento Zilapha in your kwe-social faces, media. yes. Ewe. Zilapha ebusweni babantu. Undiliseka ke andiyazi uba sijonga kweyiphi angle, mhlawumbi ekunxibeni. Ndiyazi uba Isinxibo usually, I yeah. think amaxesha amaninzi xa sithetha ngondiliseka sijonga indlela yonxiba. Unxiba njani? Uba sinxiba njani. Sinalaa nto yocinga uba fama xa sisezimizini yethu, as babe nditshilo, ingathi sisentangeni. So siye siyitrite as if we are entangeni Entangeni, ngokwesiXhosa. EsiXhoseni mos umntu otshatileyo wayeyanikwa indlu azohlala kuyo. So phaa kulaa ndlu wawunxiba nakanjani. So I think imizi yethu le sikhula kuyo sithi kusentangeni. Oh, laa freedom. Laa freedom sizinika yona apha emizini. But trust me, when I go home, when I say Yho, home, siyafulela I mntana. mean umzi wawo nantsi apha asuka khona umyeni Yes, wam. man. Hayi, ndibanxibela perfectly. Hayi, siyafulela phaa. Hayi, ndibanxibela perfectly. And andikhalazi nokhalaza, yazi. Hayi, siyafulela. Because ayizontsuku zininzi eziya. So andikho sure uba siyibeka kweyiphi Siyibeka icala kwendawo. kweyiphi. Kodwa ke ndiyanqina ndinganqini, xhomekeke uba Guys, kweliphi icala. the beauty yothatha umlu, umlu is one of those people xa ndimjongile umlungu osetshatile, we didn't interact much. Ah-ah, But ndandimdala lokho. Ndimbona ngokakude, ndiqonda uba jonga lo usisi is sipping cocktail, ingathi akho nto eyenzekayo mani, uyakruza njengoba thina usibona uba singxamile ngathi singonothwala impahlana, udibana namajerumane ethu enyukile zele, umntu uyakruza. Ndibukela even that's my assumption, even though wena uqonda uba oh akunzima, but we carry well, we carry well this thing. Masigqithe, masigqithe. Okay, nitshatene ibancinci some of you, hence. Nibonakala ngathi nisafuna udlala, like. Andiyazi ke eyoba sitshate sibancinci, sendiseka nobiza i-age yam, niza kothuka, kodwa ke nditshate ndimdala mna. Ah, nditshate ndimdala manyhani. I think hayi, bendimdala because bendi-close to 30 years. But ke masingangeni yitopic enye imini. Asitshatanga sibadala imost yethu. If ningakhumbula, andiyazi ke, ixesha elininzi ke ndizawwenza umzekelo ngeelali because ndikhulele ezilalini. Babetshata bebancinci gqitha abantu. 16 year old. Ufumanisa uba umntu, yes, ngo-16 year old, uthi umntu efika ku-20 ayigqibele emzini. Umamam i-ID akazange abe nayo yakowabo, akanayo yakowabo i-ID, zange ayibone. Utshate uyenzele sesekhaya i-ID. Asitshatanga sibancinci qha, inoba yindlela how we carry ourselves. Ourselves, sibonakala ingathi sibancinci. Eyodlala ubomi buyaqhubeka, life is very short, so we need to Kumele uba sidlale be happy. sonwabe. Ewe kaloku, and ke ngoku ingxaki amaxesha amaninzi nisibona sikulo nantsi kule mode yodlala because sihleli nabayeni bethu. Media also. But xa sisemizini yethu, Ayisabhixa. xa ndithe emzini yethu, I mean apho sizalwa khona, lo tata ndihleli naye, siba ngoomama. Siba ngoomama. Ewe, singomama manyhani. I Manyhani. think xa ufika emzini umncinci, masithethe ke thina siyibonileyo eNgcobo into yobana bebedlala ogqaphu mani oomama. Because ke bebebancinci, so we know stories where kuthiwe wo umabani njengoba sengulo mfazi Mfazi undilisekileyo wayefike wayeke edlala wathi, ugqaphu apha. Xa besemlanjeni zikhona. bafike badlala ugqaphu. So indlela yodlala mhlawumbi namhlanje yinto yobana sikhululekile because kaloku sisekwelo xesha loludlala sithini, and likhona ixesha loba makudlalwe, likhona ixesha loba umntu makabe sesidimeni. So I think Into inexesha ninonyanisa layo, yonke into. Ithi ke ngoku you love your husbands more than you love yourselves. Hayi, kuthiwa sibathandi mntasekhaya, Hayi, asibuyi abanye ngolala. bethu benana intsha wethu le nto wethu ke, abanye bethu so siyazikhuphelela. I think apho itsho khona yilaa nto yoba xa utshata uyaxelelwa nje uba apha uze kuloo tata. Ewe, inkosi yam khona. Ewe, mani. Khona nantsi utitshe ndititsha naye phaa, umbiza inkosi yam. Nkosi Sendinam yam, ndaqhela ukuthi inkosi yam. yes. So uthi xa ufika ubuxelwe ngale nkosi yakho uze kuyo, ukhona ke ngoku ubomi bakho ke ngoku buhamba around Around that, le nkosi yakho, and then bathi bafika abantwana bafike ngosewuqhele ukuthanda le nkosi yakho, noba ke uyazama ke ngokuthanda nabantwana, but ufike sewuthini, sewuqhele uthanda le nkosi yam. Andifuni ukuthi sibathanda kakhulu more than basizithanda, qha xa into uyithanda uqala ngayo, then ubuye ngawo. Njengabantu, umzekelo ngoku abantwana bethu bayi-first priority. Whatever we do, sicinga bazawuthini abantwana, then ke ngoku ndizawuthini mna. Andikho sure, kodwa ubucinga ntoni wena? For me, I think mhlawumbi lo mntu ithetha kwezaa levels zoba kuthiwa we do forget about ourselves. Mna more than ukuthanda umyeni am, ndiyamthanda umyeni am, ndiyaziwa kuloo nto, but I think into yasemzini ibiyinto ibi-complex. Into yasemzini khange siyibone i-role model apha phambi kwethu phecelezi, ne? So sifika emzini sinee-assumptions zethu nathi, sicinga uba kwenziwa olu hlobo, sothuswe zizinto ezininzi, simangazwe zizinto ezininzi, so uzilibale nyhani. Iikhariye zethu abanye ziyafa, abanye indlela ebenxiba ngayo umbona uba ye akasedrayi bethuna, xa udibana naye emall ingathi Ukhona zicuthekile. ezibuncincanyana. So siziconsume kukuxakwa yilaa meko yapha. Otherwise ezixesha lihamba kuba bona abantu abasebethe sebehambile eminyakeni, not that azikho izinto, but uyababona uba hayi, bayiholde together yonke le nto, bayibambile. So xa sifika nyhani ke sibethwa yinto yoba asichananga umcimbi, sisazama uwufinda. Simuve. Yebo. You guys are disrespectful towards elder women who are single. Yho. So Yanzima ke ngole and andikwazi nokuyiphendula so because kuthiwa andikho aba sure badala i-angle. Bakhona aba badala bangatshatanga, kuthiwa siyabadisrespecta. Now that ndike ndiyive le nto, ndiyicacisa because yinto endike ndiyivele into yoba xa oosisi ngoku aba bebengoosisi besimentorisha besithini, sawutshata siyabadisrespecta ngoku thina sibaweya ngongathi yabo. Because sinayo loo be-single, nto mhlawumbi. kuba besingle ingathi nakuba kuzothiwa mama. Sigraduatile. Oh bawo. Inoba into andizuba ndingakhomenti kuleyo ngoba ndichani ncam uba Awuchani kweyiphi umcimbi angle wayo. because andiyiqhelanga ncam okanye kwicycle endikuyo khange Akukhange uyifumane into ndiyi-experience. enjalo. Ah. Ndiyivile ke mna ke, ndiyivile nje mna, hayi, ndiyazikhupha baphethe. Hayi, nam ndifuna uzikhupha into ndingayi-understand, ndifuna uzikhupha. But ndiyayazi, I have seen abantu bethetha out of turn xa bethetha nabantu abadala. Ikhona laa nto uba kube ngumfazi engathi, for example, masithi kulaa nto yoba oh yes, xa kuphakwa ezindaweni ufike kuyoqalwa ngoomakoti. Etsitywa usisibanibani obesingle for years, uyabona uba umdala but usingle, ufike etsitywa ngokuqalwa ngabantwana. I think ndingayithetha kuloo ndawo into yoba yho, sinida uyiqaphela bomakoti loo nto leyo, abantu abadala ibe ngabantu abadala, singathi ngenxa yesidima sobufazi mhlawumbi sibe nezameko. I think ikwezo nto. I think apho iyenzeka khona yilaa nto othi xa kuphakwayo ufumanisa uba aba bantu andithi behleli cala komyeni wakhe, ufumanisa uba usiiplate sezimbini, abe ke nakusisi yena ehleli yedwa. I think inoba yiloo nto. Ayoseva mva. A-a, masizijonge bomakoti, asifuni Hayi, uvela sicela kakubi. sizijonge. A-a, masizijongeni bomakoti. Ude umncamele, yazi usisi omdala umncamele, uyambona ngusisi omdala lona, uqonda uba okay makabambe iplate, kungasikutye wena uphole nguwe. Kuba umyeni wakho esitya. Utye nomyeni wakho, uqonda uba siyaleqa, but Ah-ah. ke those things we need into yoba sizijonge, sizivelele. Masimuve, I don't think sazigqiba, hayi bo, zinde bethunana. Ithi enye yho, hayi yebethuna, nithini nango? He, awandithi nantsangxame. Kuthiwa you want to become our mentors, ne? Once nitshate nizenze oongcwele ngcwele, nifike ngonisibonisa i-lifestyle ebeningeyiyo ningekatshati. Yho, hayi, khayiphendule. Mamela ke, as much as bandirhala nozikhupha, kodwa ndizozikhupha. I think what happened is this: yinto ebesirhalela uba ngesiyiyo wethu, uyabona, just before umtshato, laa nto ithi ndifuna uzigcina, ndizigcinele umyeni wam. So mhlawumbi I failed ngelam ixesha, so ngelam ndicinga uba ndiyaku-encourage uba wena don't fall kule trap bendifole kuyo. Yes, siyalingana mhlawumbi ngokwe-age, but ngoku mna sendiwelile, sendizibona uba if mna ndingabenzanga A One or two no or B, three. mhlawumbi izinto ngezi-different, uyayibona. I think it's more of try correct our mistakes, but I'm not sure. I think sizama ucorrect ii-mistakes zethu, asifuni uba zii-mentor ncam ngaphezu koba sirhalela ukubalisa uba bekwenzeke ntoni ngelethu ixesha. Nawe ke ngo don't fall to the same trap. Comment down below bethunana, because sixakile le, but I think mna people must be honest. People must tell the truth. Yho. People must tell the truth, because I think mlu into eyenzekayo, siyakwazi ikona zakho ekugqibeleni ubuhamba Just nathi before. You understand? Ngoku xa utshatayo awukwazi ukuthi mna ndandingalandeli i-virgin. Ayayayaya, sihambe nawe Azihambe mntase. Yeyi, Sihambe nawe. Sihambe nawe. I think andiyazi uba ndiyayiva into uthetha. Mlu, I think mna iyindikhathaza kwinto yoba ufumaniseke umntu ngoku uyaphosisa, yithetha kakuhle, yitsho into yoba mna ndandiye ndahamba, ndathi please sanofola kulaa trap, because xa utshatile ifike ikubuyele. Sukuza njengongcwele ngokuthi into yobana Sanuyenza le, yabona thina sazigokela xesha lethu, ufike umntu esithi ngelaa xesha lethu. Phofu bekuyizolo. Thina sasihambe Yima, phofu silala. bekuyizolo. Bekuyizolo. Phofu Siyakwazi bekuyizolo. ubuhamba nathi. Yho. Ubrabani siyayazi ngoku bekuvalela kulaa flat, ubuhamba nathi ngokulibele. So I think be honest, be honest. It's fine to want to take la part, but be honest. Yeyi, nxesha le nto uyithethayo, mna andiyazi ubana ndicinga uba kwenziwa njani xa kuzotshatwa. Ndandinale picture esengqondweni uba kofuneka sana umntu ozotshata kum aye kumfundisi. As a right, zange ndim-understande tu unkosi wam xa iza kum, and ndaba nayo into eyothukayo kancinci uba kaloku mna lo ndandive ingathi kuthiwa uya kumfundisi, then umfundisi eze kuwe, ngenxa yale nto niyithethayo uba basuke babe ziimento, bangasibaliseli yonke izinto. A-a, but ngoku I think sinakohluka Kuyathethwa okuncinci. ngoku. Sinakohluka okuncinci, but obvious ke ngoku kofuneka kuxhomekeke ke ngone-platform esikuyo, ngoba zikhona izinto ongarhaleli uzithetha ebantu abakwi-age ethile ezifanele abantu abakwi-age ethile. But ke kule nto ubuyithetha, masingaxoki. Nyanisekani Please, bomakoti. masinyaniseke. Siyaziwa kaloku, sihambe nabantu bethunana. Yhu, ndisike Sikhula ndoyike nabantu. ngoku mna. Sikhula nabantu. Uhleka mna ndisihleka loo nditshatileyo isiqhazolo, mntu aba because kudala sihleka iqhazolo. Sorini bethuna uba siyandi-ofenda. Okay, I think sizokwenza noba zintathu, ezinye sawuziphinda bethunana ngelinye ixesha, ndonqena uyitsala. Kuthiwa nine-competition e-too much amongst each other, nizi-young wows bethunana. So uba lona unalena nawe ufuna uba nayo, uba lona ubaleka ngalena nawe ufuna ubaleka ngayo. Yho, andiyazi ke ngosana ndizayiphendula kanjani ke le, because iba khona nakwa before utshate wethu. Iyenzeka, I think iyenzeka naphambi koba utshate sometimes without knowing, laa nto yoqonda uba yhu, uncebakazi unayo, I wonder uyifumene njani, ndingayifumana njani. And then I think kulapho ibhilde kakhona ke ngole competition esiyenzayo. And okwesibini yilaa nto yokucinga uba fana uba if unayo, what's stopping me From having it? From having it. Luyi-competition. Andisebenzi okanye okanye more of if inspiration, ndifuna ukubeka kanjalo. I think we inspire each other, but ke ngoku ivela as if we competing, because xa ucinga ngayo umntu uyathi xa etshata athenge indlu, abantwana, imoto, ngoba kaloku yile nto besiyibone isenziwa ngabanye. Masanonyanisa, yazi, qha siziboni. Basanenyanisa. Iba tricky ne. I think i-competition imos it's in terms of ngale ndlela ithethwa nga kwa-business, it's healthy, but apha kuthi it's not healthy xa umlu esenza into ethile nam ndiyileqe because of umlu. But kukhona amaxesha where ufumaniseke uba sitshate sikwi-age eyi-one ne, so it means before even sitshate we were doing umatric sonke ne, sapasa, saye evasithi, safika kwi-third year or fourth year ngexesha elinye. Mhlawumbi zenzeka lula ufumaniseke uba sigredile sonke, uya-understand? Akho mntu ebebone competition, funny enough phaa. Yebo, because akatshata. Uyabona? Because akatshata. Ngoku ke ngosabonwa ngendlela ngamaxesha satshata. Ngoku apha emtshatweni xa uthenga le, but I think zikhona into ezingekho healthy wethu. Andifuni ungabangqineli kuloo nto Nayo laa nto leyo. ithi ke mna kwantu once you overdo it, iba bitter, ibe wrongwanyana. Kwanto noba into ibirayithi kangakanani, once wayenza kakhulu iyamoshakala. Ewe kaloku, senditsho uba kodwa not nyhani ke mlu, masithi sonke silapha, umlu kule veki ahamba ayothenga indlu, mna bendiphaa. There was no plan for it, there was no talk of this thing. Manditsho uba unyanzelekanga undixelele. Gqi uyithenge indlu. Okay, yokuqala masithi mhlawumbi ke nyhani ubuyiplani, i-coincident. Phinde umntu athi imoto. Nam ndithi imoto. Ikhona i-thin line, there's a thin line between ezi zinto. Masimuve siphi ngoku? Oh yeah, ke kuthiwa sakha wethu amakhaya, siwakha wabayeni. Hayi, niyadlala guys. But ke let's look at this way: xa utshatwa baye batsho mos abantu bakowenu, bathi lo mntana ke simfundisile. And ke ngoku it's not nice xa ndiswelekelwe ekhaya and then ndiyakhatshwa ngabantu basemzini, bafike ekhaya kudlakadlaka. Mna I think as long niyenza nikwi-agreement nonkosi wakho, I don't see anything wrong ukuba nantsi kulungise kowenu. Umzekelo, ubuyi-first born kowenu, usister wakho usafunda, ubani ozolungisa? Iimeko zethu, If you have means, I think kumele uzilungise. Lungisa. And then nakulo mayeni methu asiyeki, okanye bakhona abayekayo, andiqondi. Ah, ah. Asibayeki because Asibayeki, sizawugoduka, unless ewe. awugoduki. Kulula uyiyeka xa ungagoduki mhlawumbi, but xa ungumntu ogodukayo uzayiyeka kanjani? Uzayeka njani mlo? Asiyeki, ndikuxelele, but there are cases where kuthiwa ke kukho ibhuli abhulishele ngokwakha kokwaba, thina ngahoyi, but there are cases also where ufika into yobana kwakhiwanga ekhaya, kuthenwanga, sibhizi kulo myeni. So ezaa zinto mazingajongwa koomakoti qha, ziyenzeka twice, like both sides. Ufumaniseka into yobana kuyekelelwe kwelo cala. Zikhona ii-cases guys, nyhani xa sithetha nyhani ngathi thina sithetha njengengcwele, but zikhona ii-cases ezibad, ufumaniseka uba kungapha nangapha. It doesn't mean that yonke le case yasemtshatweni injalo. Siyazi asiziphiki ii-cases ezinjalo where ufumaniseka uba umntu ongusisi kuthiwa nakakugoduka sengusibayeni utata. Yho, ndiyawuyika ke leyo. I mean, I think enye Okugoduka into nayo. I think uyibona kakuhle xa ukwenye icala. For example, mna mntu unobrother, xa ndijonge unantsika unkosikazi kabrother wam, ndenza umzekelo, ndifumanisa uba akho nto ayenzayo apha ekhaya. I think that's when ke ngoku ufumanisa uba siyaqhathwa, ikhona ingxaki. I think ziyashiyana. And okwesibini, masinikaneni nexesha because azinokwenzeka ngexesha eliyi-one, kushiyana nee-needs. Umzekelo, ekhaya uba kukhona uronta, kowenu khona iflat noronto, I think kumele Khawume. kuqalwe apha ekhaya. Khawume, Kusekubana and ke eh. ngoku akekho omnye umntu ozokwakha. I think Hayi, ihamba asithi. ngokweemeko zamakhaya anjani. Sithi a-a guys, hayi, le nto ithethwa ngumlungu. Sisuka kwimeko yobuphwa where sifundiswe sonke, naye ufundisiwe, sifundiswe uba zesakha amakhaya. Mhlawumbi zangathi siyaxhuthaxhuthana in doing this, but the pressure also siyifumana ekhaya nepressure iyifumana kokwabo. So it is then nina bantu ninikhupha kule pokotho iyi-one, ngoba kaloku ngoku sokho wethu umzi lo ngapha siyajajwa uba awude bana uthi 5 years but abakamnandlu. Abana bantu nilibele bayarenta. Uba nangapha ekhaya silindiwe, nakwelakho ikhaya sinamakhaya amathathu And then esiwakhaya. khona abantwana sibazisileyo. Yho. And then ikhona kodwa zisifaka kwii-pressure ezininzi. Yho, Nabantwana bethu sibafundisa kwizikolo ezithile Yho. ngoba lo siyaphupha, uyabona mos laa nto yoba ubufunda kwisikolo esithile, songase umntanakho afunde kwisikolo esithile. Uyaphupha. Caba iisalari zethu zawungena, funeka ubhatale ibhondi, ubhatale indlu, Hayi, ubhatala too much. i-school fees sabantwana, wokhe kowenu, wokhe kulo myeni. Yho. Azikwazi kwenzeka ngexesha eliyi-one qha. Ke ngoku iye ke ngoku ilapho kona ithethe nonkosi yakho uba siqala ngaphi, sibheke ngaphi. If you like this video, please don't forget to subscribe. Siyekugqibeleni izawutyiwa ngumliwu ke le, kodwa sizayitya ngoba yaseNgcobo. Ke sibone. Ndiyayithanda le. Makasibone. Ithi hayi shem, nitshatile but anendanga. Cacisa mlu i-difference between kukuthini ukutshata, kukuthini ukwenda. Ngokweyam i-understanding, mandiyibeke kanje. Sondelana Andithi right, nayo. i-opinion yam, I think ukwenda. Ukutshata utshate nefemeli yakulo myeni. And then ukutshata laa lokhwe imhlophe kwi-wedding farm, nithathe beautiful pictures and then nihlale ke ngokwi-suburb wena nabantwana bakho abakhumshayo, ungagoduki nogoduka. I think ulapho umahluko. Xa wendile kumele zihamba zombini, ukwenda nokutshatamela yinto enye, but ke ngenxa yale language mandibekayo, just ilanguage yengingqi. I think kumele lo xa utshata uyazi uba awutshati umyeni wakho yedwa as individual, like inkosi yakho. Yes, uze ngenkosi yakho, but uzalwa nabantu laa mntu. So kumele xa utshatile umane usiya kowabo, ulungisana nabantu okukwenda leyo goduka uye kowabo. Kulapho umendo, mandithi umtshato, mandibeke umtshato, because ngumtshato nalaa mendo. Kulapho umtshato uqala khona xa ugodukile, kulapho uzibona khona uba nyhani ungumfazi. Naxa kukhona izinto elalini uvele, ngoba kaloku umamakho bethina mdala, that is umama womyeni mdala ngoku, kumele kukuthathe wena over. Laa nto kuthiwa kumele suppose uba sigqithisane ibaton njengakwi-relay, but ke ngoku sometimes siyafeyila. I think kulapho siqaphela khona. I think siyafeyila, uya kulaa nto ithi siyadisrespect. I think ivela apho because abanye bethu bakhulule kweli Kapa, abayazi uba kumele uyosebenza komnye umzi. For ntoni komnye umzi bekhona abantwana baphana? I think iqala apho. And then ke ngoku kumele ube khona umntu ozohlala phantsi Asicacisele. abafundise. Mfundisi. Ewe, imfundiso lishotayo, imfundiso. And ke ngoku nezibhalo Oomama abadala. ziyatsho, ewe, nezibhalo Oomama ziyatsho abadala. zithi oomama abadala mabafundise oomakoti abafikayo Ungayekeleli. indlela yokwenza izinto. I think iyaxhomekeka ngoba ufike njani. Umzekelo, uba ufike kwifemeli ingekho mntu nomntu otshatileyo, ngubani ozotsho ukuba mbosebenza komnye umzi? Ngubani ozokucebisa uba kwenziwa kanje? So kuye kunideke uba nyhani ezaa zinto yoba nidibana noomama abadala, uba nicebisa indlela yokwenza izinto, yilapho izawubona khona ungabikho mahluko phakathi kotshata nokwenda. Ndike ndibone naphaa iziko, ufumanisa uba umahluko uba khona manyhani ke. Ke Masithi ngetshatileyo nendileyo. Mamela, ufumanisa uba aba bathi batshatile ngaba benza isaladi, uyayibona? Then aba bendileyo Abagenge le bayahamba, abagenge le ringi nezitayile entloko, Abendingaba baphaa ne-all ikhetshe star. emyeni. And then ke ngoku aba ke ngobendileyo ufumanisa bona bazitshisa ngenantsika phaa, ngenantsi bazitshisa ngelanga phaa phandle, Oh, madoda. bepheka izimbiza zinkulu. Guys, ah, Ha-a, andivumi, andivumi. Xa ungumakoti zonke zezakho. Zezakho, Zezakho tshata zonke, yenda. tshata yenda, mayibe yinto enye, mayivele ibe ngumtshato nje yonke laa nto. Hayi ke thina ke bethunana siyazipride amantombi aseNgcobo. Hayi, hayi. Ha-a, siyenda thina. Yabona uba kwandiphoxa ungaseNgcobo, siyenda thina. Ukwenda yeyona nto siyithandayo because sikhule kwendiwe. Thina sizinto esizibukeleyo growing up, into yokwenda bethunana. So ndiyayiva. And ke futhi bethunana, if ubhuti ngumntu ongagodukiyo ongathini bethunana, sanukukhalazela umakoti. Khani ke nibuze kubhuti uba ubhuti ubutshile uba kuyagodukwa, ngoba kaloku banezihlangu ezipinki kweli Kapa. And ke amaxesha amaninzi ke Kanti amagoduka. sibafumene apha, ufumanisa uba umntu udibene naye apha, ebefunda apha, zange umve esithi goduka. And then ke wena sometimes ungwalapha nawe, Nawe awuyazi then ke into ungabisabona intoni egodusayo. Umzekelo, thina abantu basuka ngapha, uyazibuza uba kwakuphi kowenu, ngoba kaloku ufuna ude wende. Into yokuqala. Ngoba I think eyona nto imandi, phofu mandiyibeke kanjalo kum, indlela endivakala mnandi ngayo xa kufuna ndigodukile ndiye kwenda. And de nditsho ndisaya emendweni, ndiyatsho ndiyagezela ekhaya. Uyiva Kude phaa kutshiwe utshatile. ekhaya kuthiwa uyokwenda namlu, ndithi ewe ndiyokwenda, Uyokwenda. kusithi kushayinisa Kushayinisa iringi. iringi, mntaka. Noba uhlala ixesha elide nje, umane usiyovela phaa, ubathande aba bantu, ogqiba ubashiye uncumile. Yes. Awuhlalanga xesha Ah, lide. awuhlali xesha lide, awuhlali xesha lide. I think siyivala phaa, mlu. Sigqibile nokwangoku, ne? Siyityile, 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 but I like that. And also bethunana siyafunda yonke into, fundani nakuthi bonolali, sanusijonga nje, nathi sizawusifunda isigugu lethu. Ewe, siyasithanda ke futhi, and siyasithanda. Siyasifunda Ube nathi. siyasifunda Siyasifunda nosazi, nathi. but mhlawumbi nathi singathi into zenu mhlawumbi ziyasibandela because siqhele ezishushu, but siyazenza. But thina kodwa sikwazi, si-flexible, andazi ayibeka kanjani. Thina si-flexible, kulula ufunda ezaa zinto. Wakwambona umakoti ogodileyo xa ixakene kuthwala nenyanda ezilalini, qomba unosizi shem, ibe ngathi yintlonti bethunana. Masibancediseni Masibancediseni, kaloku. sibafundise, masiyenze ibe fun man le nto, ibe lulonwabo, uyayibona? I like what umlu said, into yobana thina kuhle ukujonga umnombo womyeni wakho uba usuka phi. Mamela, yazi xa ndiye ndagoduka ne, ndayofika apho kuthiwa umyeni wam uphuma khona, nditsho ndibone nee-habits ezithile, ndibe ndiyasacaphuka. Ewe, and okwesibini umfunda kakuhle nalapha, Nditsho because ndibone uba, oh, abantu bakwabo jonga, banje kanti. Nodapsi ke, mna mntu unodapsi, because andinabo ncam mna namamazala ncam. So ndinodapsi, ubilathi xa esenza into kuthiwa wayenje ke sakhula ke usenza le nto nangondiqomba, oh, awuzutshintsha mos. So ngcono ndisike ndiyiqhele, ndisike ndiyenjoye qha kwale ngxaki. Yebo, godukani nizobona ezinye izinto, uye kuba ucapha ukuqomba wayithatha phi uyibone. Like enye into eyenzeka xa ndigodukile ndibheke phaya emazizini, ukumila kwabantu baphaa, ndithi ndothi hayi umyeni wam kanti umile olu hlobo lalapha. Ichibe cute. Papa, Ichibe cute. Ichibe cute. Baba yini Mlu, thank you so much for taking your time. I don't think ugqibelisile because ndifuna ke sifunde ezaa zinto zalapha ekhaya man, ininzi into Sishere, man, ezayifunda, into zethu sishere, zasezilalini. I sishere, think you guys niyazinida into yobani ke nizive laa life yasezilalini, sizobona into yobana kubalo niyagoduka bethunana Mlu. Ewe, and okwesibini into endiyithanda kangaka, ndifuna kuphume nale nto ezithiwa yintoni, assumptions, uba xa kuyo emaxesheni kuyosetyenzwa, uvuka ngo-5 a.m. uyolala ngo-10. Ndifuna nje silungise nezo nto Icacise. ezincinci, icacise uba yenzeka kanjani, because abanye abantu bayikha phezulu, athi umntu soze ndigoduke. Kwenziwa kanti laa abuse. Ngoba kaloku uzawugoduka njani nyhani ke kwi-abuse? Ubani umntu ongathi uyaphangela, naphangela, uphangela kwaBras John. Thank you so much, man, for having me. I enjoyed it. Thank Jonga, you. undigqibile, sizawuhamba sibuye into yoba sixakathelane kude kube ngo-10 ebusuku. Ooh, yintoni ingayenziwayo? Bye-bye.